Mungkin di doa una pogos, mungkin di doa una sotama. Nina dang sanggup au tuho, Nina dang pantas aura poko. Salahku maka holongi hau tutu sian rohaku. Dukon
Di hari Minggu tanggal 10 Januari Borhat ma'autu karejai Hubege ma disi di titikon gormi lau pabuahon taringopar boga somi
Sadari doi to saleleno Hurang maloa mangaju ho Ale pos marohami di holong ni rohaki Hotoi tarsongon batu karangi Nahe yang berdua holongan tuho Unang posea ho Unang ganggu rahami Sasana hodonata pangan rohaki
dua dong itu terbege ho nah yang berdua holongan tuh ho unang porse ho